Ok. Nos mester kontinuá ku Daniel shete, pero nos no bai kuné awe tardi, nos ta bai ku Daniel seis, ku ta un estudio hopi importante. Anto nos ta bai mira nos komportashon pa ku e Palabra di Dios. Ta masha importante pa nos komprondé Dios su Palabra ta keda Dios su Palabra. Nos mester kambia, no Dios ta kambia pa nos. P'esei Dios a manda su Palabra pa siña nos, pa duna nos konosementu i komprondementu di dje, ta pa nos tuma un desishon pa ku Dios. Ya, Dios stima nos, hende a desviá, nos tur a desviá, anto Dios su Palabra t'ei ta pa no hala nos na su Palabra pa nos bira hòmber i muhernan ku ta dependé di Dios. Ya, nos tempu no ta fásil mas manera tempu djayera. Tur kos a kambia, naturalesa kambia. Naturalesa ta primi awor aki di tal manera ku ta destruyendo, anto desishonnan drástiko ta bai kai un beki ya riba e mundu aki dor di e podernan riba e mundu aki pa bai bira hende den sierto direkshonnan. Pasobra nan ta kere ta asina mester pa solushoná e problema. Pero tur kos ta indiká ku e Palabra di Dios ta bisa kiko ta pasa promé ku Hesus bin. E kosnan aki no ta stòp, pero nos mester ta para pa e Palabra di Dios, para pa Hesus. Bon? Oké, Daniel kapítulo seis, nos ta ban drent'é. Nos ta ban paso paso, tin gran lèsnan pa esaki i. Segun ku nos a studi'el, nos ta bai mira kiko Dios ta bai papia ku nos den esaki. Oke. Daniel kapítulo seis, versíkulo unu, e ta bisa lo siguiente. Ya, segun ku nos ta bai analisá paso a paso, e ta bisa, Darío a haña bon pa nombra setenta, kuantu? 120 satrapa riba e reino pa nan keda enkargá ku henter e reino. Darío na kabes, el a disidí haña bon pa nombra 120 satrapa. Nos gobièrnunan tambe ta funshoná asina aki. Ya, anto ora nos ban mira, e kosnan aki ta keda ripití, anto ta nos mester ta alerta. Ora mi sigui analisá, Yes. Ok. E ta bisa na versíkulo dos, e ta bisa asina aki, I riba nan el a nombra tres gobernador, riba e 120 satrapanan, rei Darío a nombra tres gobernador. Anto e ta bisa, Am di kendenan Daniel tabata unu. Anto, ora e bisa ku el a nombra tres gobernador riba e 120 satrapanan, tin tres gobernador riba nan, anto e ta hasi énfasis riba un nòmber sí, ku ta Daniel. Anto, ora nos bai mira eigenlik ken Daniel ta, Daniel ta un hòmber ku ta teme Dios. Daniel ta un hòmber ku ta sirbi e Dios di shelu. Anto Daniel tabata ta un dje hòmbernan importante den e reinado di Darío ei, anto Darío a haña ta bon pa pone e tambe komo un dje gobernadornan. Anto ora nos ban sigui analisá, e ta bisa na kende e satrapanan aki mester duna kuenta pa rei no sufri pierde. Ya, ke men e tres gobernadornan mester supervisá e situashonnan di tal manera pasobra e satrapanan, apesar ku nan ta kontrolá, nan ta hasi nan kos, pero e gobernadornan mester supervisá e situashon. Pero den nan ei tin unu ku ta teme Dios. Anto kaminda bo na e hende ku ta sinsero, ku ta teme Dios, tin problema hopi serio kuné pa ku e otro hendenan. Pasobra hopi bia den ser humano kiko ta pasa? Den tur moveshon tin frikshonnan, tin tapamentu kos, tin formamentu kosnan di tal manera. pa nan tòg sa di benefisiá personalmente. Pero e hende ku ta teme Dios, e ta biba komo un hende íntegro, apesar ku no tin hende, e ta keda fiel na su asuntunan. Esei ta e diferensia. Anto Daniel aki tabata un hòmber ku ta teme Dios, anto e echo ku e ta teme Dios, ya e sa ku e ta biba bou di temor di Dios, ku Dios ta mira tur kaminda, anto e ta fiel den tur su asuntunan. Ya, anto kiko ta pasa? Ora e kos tabata asina, e ta bisa na versíkulo tres, Anto Daniel, anto e Daniel aki a kuminsá distinguí su mes entre e gobernadornan i e satrapanan, pasobra tabata tin un spiritu ekstraordinario den dje, i rei tabata tin pensá pa nombr'é riba henter e reino. Ke mende e privilegio ku nos tin, wak, Dios yuda nos pa nos bira hendenan ku ta biba bou di temor di Dios i ta fiel ku Dios. Pasobra ta Dios ta esun ku ta kue bo pone bo aya, no ta hende. Anto kiko a pasa? Segun Daniel su moveshon Ya, e rei aki tabata ta mira su moveshon su asina, No, e hòmber aki ta un hòmber ku mi por konfia ku henter e reino aki. Pasobra e tabata un hòmber íntegro, e tabata un hòmber fiel den su asina. Anto ora e rei a mira esaki, pasobra e spiritu ku e tabata tin den dje ta un spiritu ekstraordinario, No, e, no, e gai aki, e hóben aki, te mi tin mester den e posishon aki. Mi por mi por bira lomba bai mi kosnan ta keda rekto. Ya? Anto ora e rei mira esaki, awor e gainan korupto, e gainan bojon, sin ta gusta. Pasobra kiko ta pasa? Mester hasi kosnan apesar di, ban wak kiko ta pasa. E ta bisa asina aki, versíkulo kuater, E ora ei e gobernadornan i e satrapanan, Ke men di Daniel tambe ta ta un dje gobernador, pero Daniel no ta konta den e asuntu aki. Wak. E ta bisa, E ora ei e gobernadornan i e satrapanan a kuminsá purba di haña un motibu pa akusá Daniel en relashon ku e asuntunan di e gobernashon. Ma nan no por a haña ningun motibu di akusashon. Ni prueba di korupshon, pasobra e tabata kiko? Fiel, i den dje no por a haña negligensia ni korupshon. Wow! E lèsnan aki ta duna bo fortalesa ku san sa. Anto, ora nan a purba di haña esaki, dikon nan a purba, dikon nan a buska e koi? Pasobra nan ta korupto. Dor ku nan ta korupto, dor di nan tin korupshon, anto e hòmber ku ta intrigó ei, wak, e gai e ta stroba mi den mes kosnan. Anto mester buska manera pa deshasí di dje, wèg'e, pasobra nos no por traha kuné. Ya, anto ban purba di haña un manera, pero nan no por haña. Pa e, eksakto, bo ta komprendé mester ta matá. Ya, anto ora nos siña, wak, palabra di Dios asina maraviyoso, no? Anto mi kada bes mi bisa, Señor, hasi mi e hende ku bo ke pa mi ta pa gloria di bo nòmber. Anto kiko ta pasa? Ora nos sigui analisá, e ta bisa asina aki, versíkulo sinku, E ora ei e hòmbernan aki a bisa, dor ku nan no por haña niun motibu di akusashon, pasobra e ta un hòmber fiel íntegro, anto nan a bisa e ora ei, Nos lo no haña ningun motibu di akusashon kontra e Daniel aki. Anto tende kiko nan ta sigui bisa, Si nos no haña esaki en relashon ku e lei di su Dios. Wow! Entonces nos mundu debe para kinan awe, tende? Nos mundu, tur e movimento ku tin awor aki, rap, rap, bap, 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 na religion debe para. Persiguishon religioso. Ora nan no por haña esaki, outomátikamente di mes nan tin nan forma di adorashon ku no ta kuadra segun e Palabra di Dios. Anto nan sa esei bon bon. Anto nan sabi Daniel ke ta sirbi e Dios di e shelu, e Dios dje Palabra. Anto e un uniko motibu ku nos por haña akusashon den dje, ban atak'é riba su religion. Ya, anto kiko pasa? Ora nan a bai atak'é riba su religion, wak, e, e, Dios, e ta bisa asina aki, E ora ei e gobernadónan i e satrapanan aki a bin huntu serka rei i a bis'é asin'aki, Wak, e bis'é asin'aki, Rei Darío biba pa semper. E palabra biba pa semper ta un rèspèt ku nan ta duna e reinan. Nan a bin huntu Pasobra nan tin un plan maligno, nan a bin huntu, anto nan a yega serka e rei Darío, anto pa kolmo Daniel tabata un dje amigunan bon di di rei Darío. Pero nan a yega huntu, pero e rei Darío no a mira koe kiko ta pasa, manera hopi bia kiko ta pasando den gobernashonnan generalmente. Kiko ta pasando den gobernashonnan generalmente? Mi tin duele di hopi di e ministernan. Mayoria dje hendenan aki no, nan ta goberná, pero ta nan konseheronan nan ta tuma konseho, firma sigui. Ta p'esei hopi bia, ablief? Eksakto, anto hopi bia si bo no dediká tempu pa analisá no, bo ta firma koko bo no mester firma. Asina mes, pasobra nan ta konfia siegamente den e team ei. Anto hende ta wòrdu kumprá fásilmente. Dios yuda nos yu. Ya? Anto ta p'esei, ta p'esei tin frikshonnan den gobernashon hopi bia. Pasobra tin bia bisa, no, e hende aki ta maldishoná. Beibel ta bisa esun ku ta pone su konfiansa den hende. Den Jeremias, uh, mi ta kòrda e versíkulo presis awor aki. Ke men di, e ta bisa bo koe, ke men di, Nos mester ta atento. Anto kiko a pasa kinanan? Ora nan a bin huntu serka rei i a bis'é asina aki, Rei Darío biba pa semper! Ku masha rèspèt. Anto, ora nan sigui analisá, versíkulo shete ta bisa, Skucha bon. Kaminda e manera ku nan ta papia, e ta papia bunita, pero un ta tur, pasobra Daniel no ta meimei di nan. Anto el a bisa, Tur e gobernadornan, nos a mira, nan di, e di, nan a bisa e rei, tur e gobernadornan, nan ta gaña. Pasobra, exacto, pasobra Daniel no ta meimei di nan. Nan di, tur e gobernadornan di e reino, i e deputadonan, i e satrapanan, a, i e konseheronan, i e gobernantenan a konsultá huntu. Nos a mira? Nan a bisa rei Darío. Anto nan ta sigui bisa, ku rei mester stablesé un statuto i proklamá un dekreto, un dekreto, sí, firm'é, ku esun ku durante di 30 dia hasi un petishon na kualke dios òf hende fuera di bo, o rei, lo wòrdu tirá den kueba di leon. Nan a bin ku e plan dilanti di rei. Awor, dikon nan a bin nan a bin ku Daniel riba e asuntu di religion? Pasobra Daniel ta adorá e Dios di shelu, Daniel sabi ken por adorá ni hende, ni imágen, nada di kos, pasobra e mandamentu ta bisa ta prohibí esei. E sabi ke mester adorá e Dios di shelu ku ta den spiritu i bèrdat. Anto dor ku e tin e konosementu e ta adorá e Dios ei. Anto nan sa ku nan sistema si ta asina nan ta hasi, anto nan ta bai kohe Daniel riba nan. Ya? Anto ora nan a bin ku e asuntu dilanti di rei, mira kon nan ta nek nek e rei aki. A, e ta bisa, versíkulo ocho, Awor, o rei, proklamá E dekreto i firma e dokumento. O rei proklamá e dekreto i firma e dokumento pa e no por wòrdu kambiá konforme e lei di e medonan i personan. Wak! Ora el a bisa konforme, pasobra nan ta asina astuto, ora nan a bisa konforme e leinan di e medo persanan, si e koe wòrdu firmá konforme e lei di medo persa, a ni maske ken ku ke bin kambia, no por kambia mas. Ta p'esei nan a bin kuné asina dilanti, pasobra nan sa ku Daniel ta amigu di di e rei. Anto si e rei a haña sa ku ta e plannan ta pa traha kontra Daniel, e rei no ta firm'é. Ya, anto ora nan a bisa pa firm'é konforme e lei di Medio Persa, ora e rei realisá mes, e rei no por kambi'é tòg. Pa bo mira e mente di hende ora nan ta biba bou di temor di Dios. Anto awendia e Dios yuda nos. E kos ku ta biniendo aki, Dios spar nos. Anto pero nos no mester tin miedu, a menos ku nos no konosé Dios di e Palabra. Pasobra Dios di e Palabra, e ta defendé su yunan. Ya? Fe awor ki Dios ta permití tin bia kosnan bini riba nos, ta pa nos siña dobla rudia, dependé di dje. Pa konfia e. Wak! Dios ta spiritu, pero e ta real. Nos tin ke ador'é den spiritu bèrdat. Anto kiko ta pasa? Nos ta mova, humanamente nos ta mirando e konan. E poder di skuridat no ta obrando pa nèk hopi hende pa destruí. Anto e guera aki nos tin ke bringa riba nos rudia, sklama. Tin konan ku ta hasi doló, afektá bo emoshonnan, afektá bo sintimentu, pero apesar di esei nos mester keda sklama na Dios, Señor fortifiká mi emoshonnan, hasi mi firme den bo. Pa mi no lent riba mi emoshonnan, pasobra tin bia bo emoshonnan ta kome, nan ta kome bo. Pero ora nan ta kome bo, bo tin ki dependé di Dios, laga Dios fortifiká. Anto segun ku Dios ta fortifiká no, bo ta keda para spera riba e Dios bibu ei. Anto Dios bibu ei no ta laga nos na kaya. Kaminda tin kos robes no, wak, ora Dios yega no, wak, wak, awe un kos a pasa den mi mente no, mi di Señor bo tin, bo ta, bo ta un Dios di bèrdat. Mi rumannan, Dios ta yega no, ora bo ta sklama no, Dios ta yega sagudí teritorionan no, bo ta spanta. Dios ta sagudí teritorionan pa kousa di su yu ku ta sklama na dje. Anto ta p'esei mi tin, mi tin masha miedu pa, pa hunga ku yunan di Dios. Pasobra ora bo ta hunga, kòrda bon, e yunan di Dios ta pretu wowo di Dios. Ora bo ta sklama na Dios, Dios ta yega sagudí teritorionan no pa bo libra, laga su yu bai. Anto mi rumannan tin nan ku ta ferfelu, pero wak, Dios ta hasiendo un trabou spesial den ultimo ora pa hasi su yunan firme. Pasobra ta atraves di su yunan e ta bai wòrdu glorifiká. Hendenan bai bin mira ken ta Kristu reflehá dor di su yunan, anto ken ta e Dios Altísimo, e Dios Todopoderoso. Anto akinanan, den lèsnan aki, historianan ta ripití. Anto kiko ta pasa? Ora nos mira, ora nan a bisa e rei pa firma esaki konforme e lei di e medo-persanan, ku no por wòrdu revoká. P'esei rei Darío a firma e dokumento, esta e dekreto. Nos a mira e influensia, e konseheronan nan a yega, Wak, wak, si mi no ta un hòmber firme pará stabil, nan a yega, kòrda bo, no ta un a yega, nan a yega na trupa. Papia ku bo, wak, ta imposibel ku nan ta nèk mi. Tap. Tambe ta firma, bou riba kurpa. Pero e homber ku ta para firme, ok, mi ta firme, pero wanta un ratu, pasobra mi tin ki bai evaluá. Pero hopi no hasié. Hopi ta worka nan kurpa. Ta p'esei nan ta pap pap chinchan pap, el a korumpí su mes. Anto ora bo korumpí bo mes, bo tin keda silensio, si no nan ta sera bo. Hopi kos ta pasando. Awe no mesun kos ta pasando. Ya, awor ora nos sigui bai mas dilanti. Nan a bisa ku e rei pa rei firma e dekreto. Ya, e rei pensativo, pero a ora mañana bo ku hende ei ta ta mi konseheronan ta to. Nan por ta nek mi. Un ta un a bini. Ta difísil, no hopi a bini. Ya, anto ora nan tur a bini, no, imposibel. Mester tin un di nan ku ta, pero Daniel no ta den nan. Si Daniel ta den nan, e koe por pasa. Ya? Awor, ta p'esei nan tin miedu di esunnan ku ta teme Dios. E ta bisa na versíkulo dies, Awor, skucha bon, awor, ora Daniel haña sa ku e dekreto a wòrdu firmá, pasobra e sa ku ta kontra di dje nan ta bin, ora el haña sa ku e dekreto a wòrdu firmá, ku tur petishon mester wòrdu hasí na e rei, ni na otro hende, sino na e rei, ya, Ora Daniel a resa ku e dekreto a firmá, el a bai den su kas. Awor den su kamber ariba e tabatin bentananan habrí den direkshon di Jerusalèm, e Jerusalèm selestial. E ta kere den e Dios di shelu, e Dios eterno, anto e ta bai sklama ei. E ta mustrando ku e no ta dobla pa ningun otro kos ni hende, sino solamente pa e Dios. Ke men di, apesar di menasa ku tin tras di e dekreto, ku tin tras di E lei ku a wòrdu firmá, bo ta wòrdu tirá den kueba di leon, Daniel no kai den pániko. Ei nos mester yega. Apesar, pasobra diabel semper ta traha ku menasa. Usando hende bin ku preshon, manera den temporada di Covid, bin ku preshon, si bo no hasi tal tal, anto hendenan ta kai den ansha, kai den pániko, haña por ta hendenan pará asina aki, sin por bisa duna splikashon ta dikon. Ya, pasobra kiko ta pasa, e menasa ku tin su tras, bo ta kai den ansha. Pero Daniel, ora el a haña sa ku e dekreto a wòrdu firmá, el a hasi tap pasobra e sa ken su Dios ta. Anto ora nos sa ken e Dios di palabra aki ta, no tin nada ku por move nos. Ya? Anto kiko pasa? Ora el a sa, anto el a bisa, i el a sigui hinka rudia tres bia pa dia, i a hasi orashon, i a duna kiko? Gradisi, en keha Dios, sino el a gradisi Dios. Meimei di e prueba aki, el a duna Dios danki pa e situashon, danki pa mi, pasobra e ta hasi ami mas firme awor, mas dependiente di bo. Nos a mira? Anto el a gradi. Mi ta aki pasobra Dios ta bon, boso sa. Kada pruebanan ku bin riba nos, no? No, Señor, kiko bo ke siña mi meimei di e prueba aki? Esei ta e pregunta, Señor, kiko bo ke siña mi? Ki lès bo ke siña mi? Avansá, mi rumannan. E ta bisa, el a duna agradesimentu dilanti di su Dios manera e tabata hasi anteriormente. Anto, ora nos sigui analisá, Daniel a sigui resa. Daniel no a bèk. Anto, abo, awor ku bo sa firme ku, anto awor mi ta bai resa mas. Pasobra e Dios ei ta e ta mi guardaespalda, ta e ta mi defensor, ta e ta tur kos pa mi. Ya? Jesus ta bisa, e ora ei e hòmbernan aki a bin huntu, pasobra nan ta vigilá Daniel su paso. Nan a bin huntu, ya, i a haña Daniel ta hasi petishon i supliká dilanti di su Dios. Pasobra nan ta vigilá bo pasonan. Nan ta vigilá bo entrada, bo salida. Temporada di Covid, yen mayor ni soldá ku kore den pakiko? Pa kousa di un malesa. Dikon hende nan? Kiko ta e kos? Ki plan nan tin tras di dje? M'an siña hopi les den e koe. Anto kiko ta pasa? Nan a bin huntu ku nan peti, mira ku Daniel a sigui resa na su Dios. Anto e kos ei, el a hurt nan. Pasobra Daniel nan por kibr'é, nan ke kibr'é, pero nan por kibr'é. Anto Beibel ta sigui bisa bo, Anto nan a bai dilanti di rei i a papia tokante di e dekreto di rei. Ma mira, ke men e dekreto ta nan a bin ku e dekreto, awor nan a hasi ku e dekreto ta di rei. No ta rei a bin ku e plan aki, ta nan a bin ku e plan. Anto nan a hasi ku e dekreto ta di rei. Anto e ta bisa, Bo no, mira kiko nan, wak, hende ta, Dios warda nos. Hopi malu. Anto, anto awor nan sa bisa bisando rei, Bo no a firma un dekreto ku esun ku durante di 30 dia hasi un petishon na kualke dios òf hende fuera di bo, o rei, lo wòrdu tirá den kueba di leon? Rei su mente ta bai drai, anto rei ta kontestá na bo. I rei a kontestá i a bisa, E deklarashon ta bèrdat, konforme e lei di e medonan i personan ku no por wòrdu revoká. Mi ta kere rei lo a papia firme ori. Pasobra tin kos robes ta susedé, sin sa ku ta su amigu. Sin sa ku ta su amigu. Rei di si. Anto, e ta sigui bisa na versíkulo diestres, Anto nan a kontestá i a bisa dilanti di rei. E, e, e kos aki a pasa manera un flecha den mente, den kurason di e, di e rei. Daniel, kende ta un di e eksiliadónan di Huda, no ta hasi kaso di bo, o rei, ni di e dekreto ku bo a firma, ma ta sigui hasi su petishon tres bia pa dia. Mi ta kere un baño awa friu aba riba e rei. Anto e rei su mente lo hasi tap, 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 bai di tal manera Pa wak kon pa mi solushoná yuda e e yu e yu aki. Bon tardi. Mi por haña su number? Mi no tin su number hunto cu mi, paso Elba presentacion. Si. Bon? Awel bon. Si. Bon? Bon. Si, aha. Si. Anto kiko a pasa? Ku mi ta kere ora e rei a haña sa di Daniel, un baño awa friu a kai riba dje. Wow, kiko pa mi hasi? Pero Beibel ta sigui bisa nos, Anto asina ku rei a tende e deklarashon aki, kiko a pas'é? A duele mashá loke ku el a hasi, pasobra el a kai den e trampa. El a kai den un trampa ku e no por sali. Dikon e no por sali? Pasobra el a firm'é konforme e lei di Medo Persa. Ke men di, Ani maske, kiko ku mi bai hasi awor aki? Mi no por kambia e lei ei mas. Ke men e kos ku mi a firme mester tuma lugar. Pero Dios a permitié pasobra Dios ta bai glorifiká su mes atraves di su Yu. Apesar di tin pruebanan ku ta bini, tin bia nos no ta komprendé. Daniel a sigui alabá Dios pasobra e sa ken su Dios ta. Anto nos awe e tin ki bira un testimonio, e tin ki bira un un eksperensia di nos personal, ken e Dios eterno ta. Mi rumannan, tin kos ku ta pasa, nan ta siña mi sklama mas na e Dios ei, dependé totalmente di dje. No bringa, ban bringa e kos aki den bataya, Dios bringa e bataya pa nos. E kos tin bia ta bira manera ku bo no ta komprendé dikon. Dobla na bo rudia, Señor, bo miserikòrdia riba mi, ata e situashon aki. Laga Dios traha. Dios ta sagudí terenonan hende nan ta keda manera ora Jonas a trata di bai skonde, subi barku bai, nan a hisa Jonas bende afó. Pasobra si Jonas a keda riba, nan lo a peresé ku Jonas riba nan. Dios ta permití tormento bini no brua tur e situashon di e barku ei pa kousa di su yu ta skondé den. Sak'é afó pa mi, pasobra mi tin mester dje aya. Ke mende ora bo ta wak hungamentu, nan di kuné, Ken ta bo Dios? Sklama na bo Dios! Kiko? Bai awa numa. Señor a proveé pa Jonas. Pa benta riba mi, tin mester di bo. Ta p'esei, hunga ku yu di Dios, mi tin mas miedu. Mi tin mas miedu. Anto mi rumannan, nos ta bibando den un temporada ku nos ta tentando, nos mester bira hòmber i muhénan firme pa e palabra di Dios. Hende por bisa kiko nan ke, wak e Dios ku ta ku nos no tin nada riba dje ku por kontrol'é. E ta Dios Todopoderoso, anto e ta sali na defensa di nos tambe. Ya? Anto kiko ta pasa akinan? E ta bisa asina aki, Anto a duele masha ku el a hasi loke el a hasi, i el a proponé, nos a mira, el a proponé den su kurason pa libra Daniel. Anto wak awor su pasonan. I te ora ku solo a drenta, el a hasi tur posibel pa reskat'é, pero e lei ku el a firma ei ku no por kambia en sa kon pa hasié. Pero e ke libr'é. Anto, ora nos sigui analisá, e ta bisa asina aki, E ora ei, e hòmbernan aki a bin huntu serka rei i a bisa rei, Kòrda, pasobra no tin tardansa no. Sí, kòrda, o rei, ku ta un lei di e medionan i persanan ku ningun dekreto ni statuto ku rei stablesé no por wòrdu kambiá. Pasobra nan ta mira ku rei ta bira pa tuma desishon pa kue Daniel bent'é den kuerpo di leon, pasobra ta den nan kere, pasobra Daniel a stroba nan. Pero akshon no ta tuma lugá. Nos men ta bin serka bo. Kiko awor? Anto ora nan a bin asina serka e rei, wou, mi ta imaginá mi e doló ku e rei tabata tin. Un doló inmenso, pero e no por hasi nada. Si hasi un kos el a horka su mes. Anto e ta sigui bisa, E ora ei rei a duna òrdu, fòrsá el a duna e òrdu. El a duna òrdu i nan a trese Daniel i a tir'é den kueba di leon. Wow! E rei su kontesta na Daniel. E rei a bisa Daniel, Bo Dios, ku bo ta sirbi konstantemente, e mes lo libra bo. E rei sa ku e ta sirbi un Dios bibu. Pero einan e rei a usa un palabra masha, un frase masha importante, konstantemente. Sí, eksakto. Bo Dios, kende bo ta sirbi konstantemente, e mes lo libra bo. Pasobra e rei ta mira ku e hòmber aki ta un hòmber di Dios e ta. E hòmber su akshon, su hasi, wak, wak, no tin hende asina ei, solamente ke ta biba bou di tomeo di Dios. Bo Dios. Anto e ora ei, nan a tira Daniel den e kueba di leon. Anto maravia ta, e ta bisa, I nan a trese un piedra i a tapa boka di e kueba, i rei a seya, sey'é ku su mes renchi di seyo, dikon? I ku e renchinan di seyo di su nobelnan, pa ningun kambio no wòrdu hasi relashoná ku Daniel su situashon. Dikon e mester hasi ayé? Pasobra hende ta asina korupto, ba bent'é, ba bira bai, nos mes a sa ke mat'é. Pero mi ta sey'é, e manera ku mi sey'é, niun hende por mishi ke sey'é. Laga e leon kom'é numa, pasobra mi por hasi nada otro. Pero ta duel mi, pero mira e rei su akshon. Anto e ta bisa, Despues rei a bai bèk na su palasio. Skucha kinan. I a pasa nochi na yuna. El a pasa nochi na yuna i nan no a trese ningun dibertishon su dilanti i su soño a bai lag'é en por a drumi. El a pasa nochi na yuna pa e situashon ei, pasobra ta un trampa nan hinke aden. Anto rei a lamta meinta trempan, ora dia tabata habri, i a bai purá na e kueba di leon. Pasobra mi ta imaginá mi kon shai ta. Kiko a pasa ku Daniel? E hòmber, wak, e hòmber, e hòmber fiel, wak, no tin manera e hòmber ei. Kiko a pasa kuné? El a lanta tap sali na kareda bai na e kueba. Anto ora el a sali na kareda bai na e kueba e ta bisa, I ora ku el a yega serka Daniel na e kueba, el a grita ku bos tristu, pasobra e no sa kiko a pasa durante henter anochi. E no sa ki kuminda e leonnan tabata tin abou ku Daniel. El a grita ku un bos tristu. El a bisa, Daniel, mira su manera ku e ta papia. Daniel, sirbidó di e Dios bibu, bo Dios, kende bo ta sirbi konstantemente, lo por a libra bo di e leonnan? Pregunta ku el a hasi sin sa kiko tin aden, pasobra e no a habri boka di e kueba ainda. E tata a warda e zonido di e bos di Daniel bin afó. El a grita ku un bos tristu, sperando, e tata tin un speransa, e Dios ku bo ta sirbi konstantemente, e Dios bibu ei, por a libra bo di e leonnan. Mi ta imaginá mi e rei su ansha ku e tabata tin. Ta Dios ta traha ku nos ora nos ta kuné. Sea firme, sea fiel. Hende por bai kontra di nos, hende por forma plannan, forma komplòtnan. Sea firme. Dios ta nos defensa. Ai di esnan ku ta traha kontra dje yunan di Dios! Anto ora nos sigui wak adilanti, e ta bisa asina aki, E ora ei Daniel A bisa rei den e kueba di leon. Mi ta maginá mi kon e stèm tabata klink mi ariba. O rei, biba pa semper! Mi ta kere e rei a kuminsá haña un alivio ora el a tende e stèm. O rei, biba pa semper! Mi Dios a manda su angel i a sera boka di leonnan, i nan no a hasi mi daño, pasobra mi a wòrdu, skucha bon! Pasobra mi a wòrdu hañá inosente su dilanti. Mi a wòrdu hañá inosente su dilanti i tambe kontra bo, o rei, mi no a kometé ningun krímen. Ta mi ta bisa bo. E ta tende. Anto Daniel ta un hòmber íntegro ta biba bou di temor di Dios. Daniel sa ken e ta. E sabi kon e ta dil ku Dios. Anto, mi ta inosente dilanti di Dios. Dios ta mira tur mi hasinan. Mi no a traha niun komplòt kontra di bo. Mi no a hasi nada malu kontra di bo, ni di ni di kontra di bo. Anto, e ta sigui bisa, E angel di Dios ku nos no ta mira. Dios su angelnan a akampá rondó di esnan ku ta temé Señor. Nan t'ei. E angel di Señor a baha den e kueba di leon ei, el a bira kueba di angelnan. Mi ta maginá mi e fiesta ku e leonnan tambe tabatin, ku e presensia di e Kreador di nan ku a krea nan. Ya, Dios no a permití ku e leonnan hasi nan nada. Anto versíkulo bintitres ta bisa, E ora ei rei a keda masha kontentu i a duna òrdu pa saka Daniel for di e kueba. Asina nan a saka Daniel for di e kueba i ningun daño no a wòrdu hañá na su kurpa pasobra el a konfia den su Dios. Anto e ta bisa, Daniel tabata, rei tabata masha kontentu ku Daniel. Nan tabata ta alegrá ku otro. Anto e ta bisa kinan, I rei a duna òrdu despues di e situashon ei, Awor e kos ta bin. Esnan ku akusá bo, esnan ku ke mata bo, esnan ku ke kondená bo, diabel no ta amigu ku niun hende. E rei a duna òrdu i nan a trese e hòmbernan ei ku a akusá Daniel. Skucha bon. Hopi bia bo ta mira famia kompleto ta peresé, no? Warda kulpa. Hopi bia ora Dios ta permití destrukshon bini, e ta destruí famia kompleto. Mayoria bia. Dikon? Pasobra hopi bia e raíz ta keda ku putrí. Dios ta yama na arepentimiento. Hopi bia ora plan ta famia, hopi bia ta dek pa otro. Anto kiko ta pasa ku nan? E i rei a duna òrdu i nan a trese e hòmbernan ei ku a akusá Daniel ku mal intishon, i nan a tira nan, nan yunan, nan esposonan den e kueba di e leon. I promé ku nan a yega kiko? Fondo Di e kueba, e leonnan, mi ta maginá mi, nan ta bini abou, e leonnan a jap bai ariba be fangunan. Diabel no koe hunga kuné. Diabel ta kana manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. Ya promé se Pedro nan sinku ocho. Ya promé ku nan yega fondo di e kueba, e leonnan a poderá di nan i a garna tur nan wesunan. Nos no mester kai den ansha ni kai den pániko ora nos sabi ken nos ta sirbi. E Dios di e Palabra ki ta fiel, e ta keda fiel eternamente. Ya, e no ta kambia pa ku nos, sino e ta yama nos na arepentimiento i kombertimentu. E ta bisa pa nos sea fiel kuné. Daniel tabata un hòmber fiel. Daniel di, Daniel a papia ku ku siguransa, Mi a wòrdu hañá inosente dilanti di Dios, i kontra bo tambe mi no a kometé niun akto korupto. Daniel sa ken e tabata. Ya, anto Señor e ta sigui bisa. Versíkulo 25, E ora ei rei Darío a skibi A skibi tur pueblo, nashon i hende di tur idioma ku tabata biba den henter e tera, Ku pas sea multipliká na boso. Dikon el a bisa e koi? El a bisa, Mi ta traha un dekreto, el a traha un dekreto awor, mi ta traha un dekreto ku den henter e dominio di mi reino. Hende mester teme i tembla dilanti di e Dios di ken? Di Daniel. Pasobra e ta e Dios bibu, i e ta e i e ta permanesé pa semper, i su reino ta unu ku lo no wòrdu destruí, i su dominio lo ta pa semper. E Dios ei ke pa nos konfia den dje. E mesun Dios ei ta e mesun Dios awe pa nos. Anto e Dios aki te ta yamando nos pa nos sirbi El. Versíkulo bintishete ta bisa, E ta libra, E ta libra i ta reskatá, i ta hasi señalnan i maravianan den shelu i riba tera. Ta El a libra Daniel tambe for di e poder di e leonnan. Asina e Daniel aki a prosperá den e reino di Darío i den e reino di Sirio di Persia. Dios ta yama nos awe serka dje. E Dios aki stima nos. Simpelmente nos mester drai skucha na dje. Ban sigui Dios. Ban sigui su konseho.